Leitung mun khempeuh a om Zomi Cimnuai tate adingin ah Zotuanlai zunna panin ah phualva khangthak Zomite Zotuanlai zunna panin ah nipikal simna Zolai tawh simkhiatna hong nei ning. Kum 2022, gamkha 24, Lakmai Cin ni a mun pen, Lakmai Cin ni a mun pen Tangphila gauhkuan hi. Kawlte in ah Taninganwe, Taninla, Enga, Bodahu cia, Tapati, Taucia, Sani ci-in ah na nei in ah, Mangte in zong Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday cih danin ah na nei hi. Tua mah bangin ah ei Zomite in zong nipikal simzia na nei in ah, a khatna pen Laini, Thangsan ni, a nihna pen Thangsan ni, a thumna pen Lakmai Cin ni, a lina pen Ningtho Kah ni, a ngana pen Leipak Pawi ni, a gukna pen Zumsakei ni, a sagihna pen Sakawn Siam ni. Hi in ah Zolai in hong sim ning. La a ai lai, na i ni lai ni. Tha a ang niamsau thangsa, sa a pheilaisa thangsa, na i ni thangsa ni. A thumna, la a ak sangsau lak, ma a ai sangsau mai, lakmai ca i an kui lai cin, lakmai cin, na i ni lakmai cin ni. A lina, na i ang ning, tha aw au sang lai tho, ning tho, ka a sang tom kah, ning tho kah, na i ni, ning tho kah ni. Ka a ngana, la i ai sang lai lei, pa a ak, pa a ak kui sau pak lei pak, pa aw ai niam, niam sau pawi lei pak pawi, na i ni lei pak pawi ni. A gukna, za u am niam lai zum, sa a kui lai sa zum sa, ka i ai pheitom keih zum sak keih, na i ni zum sak keih ni. Sa a kui lai sa, ka aw an sang sau kawn sak kawn, sa ia am kui sau siam sak kawn siam, na i ni kui sau sak kawn siam ni ci-in ah Zomite in zong kal simzia nei hi hang cih hong ngenkhia ka hi hi. Kei ka hih leh Zotuanlai zunna phualva khangthak Zomite Zotuanlai zunna ah Zolai sinsak ka hi hi. Lungdam. Topa thupha.